Myn namme is Albert Jan en wat kan ik noch mear yn it Frysk sizze? Hallo? Nee, ik wit niks. Oké. 44, 46, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 3, 22, 21, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, op!